Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Loron di'ak Sista Lovers, imi di'ak ka lae? Fiar katak imi hotu ho kondisaun ne'ebé mak saudavel. Sista Lovers, ba edisaun ne'e, ami sei partilla informasaun ne'ebé mak inspira no anima tebes ita hotu. Ita sei bá haree hamutuk ita-nia kantór timoroan ne'ebé sempre la lakon espíritu, kontinua prodús múzika ne'ebé diferente ho múzika sira seluk. Iha Sista Lovers, nafatin ho Bepi, prodús nia single foun ne'ebé hakerek ho lian inglés ho nia múzika títulu Shadow, hanesan espresaun sentimentu no dedikasaun nu'udar oan ne'ebé lakon ona aman no la konsege pasa tempu barak ho sira bainhira sira sei moris. Ne'ebé foin lalais lansamentu iha Platinum Cineplex, hamutuk ho família Bepi Netors no patrosinadores. Lansamentu múzika Shadow iha loron 16 fulan Setembru, relasiona ba pai matebian nia tinan, Bepi hakarak espresa sentimentu ne'ebé kle'an ba nia papá. Aleinde ne'e, Bepi mós sei hato'o sentimentu ba lansamentu múzika Shadow iha Platinum Cineplex. I feel safe when you are always around. Please stay here by my side. If you think to let go of me, just let me know. Sin, ha'u pesoalmente sente orgullu tebetebes. Uluk nanain, molok atu launch, ha'u ta'uk, iha sentimentu ta'uk uitoan tanba ida-ne'e mak ha'u-nia múzika primeiru liu iha inglés, ne'e single ida husi múzika 10 husi ha'u-nia álbum ne'ebé mak atu sai iha tinan oin mai, ho nia títulu Shadow, múzika 10 inglés. Entaun ha'u hanoin hela dehan se, por ezemplu, mak nia sai, ema bele komprende ka lae, ema bele simu ka lae, tanba múzika Shadow ne'e espresaun. Espresaun kona-ba ha'u-nia pai ne'ebé mak mate iha tinan 2015. Depois tinan ida liu tiha ha'u komesa hanoin fila fali memória ho nia. Entaun, ha'u dehan atu hakerek loloos ho Tetun difisil uitoan. Entaun ha'u espresa fali ho inglés. Ida-ne'e mak halo ha'u hanoin hanesan, se ha'u hasai, triste, triste liu ka, tanis liu. Entaun, iha múzika vídeo ida-ne'e, ha'u hatudu ha'u-nia parte vulneravel. Haree katak ema bele nota ha'u-nia oin fo'er, ain fo'er, oin parte vulneravel barak no ida-ne'e espresaun triste liu no sentimentál iha múzika ha'u hato'o ba ha'u-nia pai. And I feel bad if I do so. Ha'u uluk antes kuandu bainhira ha'u hakerek tiha Shadow, ha'u hakarak atu halo fila fali nia hanesan kolaborasaun artista rua ka tolu, ne'ebé mak halo fali nia versaun Tetun, maibé nia neineik liután, para depois atu espresa ita-nia sentimentu ba, liuliu ba pai ne'ebé mak la iha ona. Hanesan ita sira bá ona, fila ona ba Maromak nia kadunan. I know you are my only best side. Prosesu tanba ha'u hakerek iha 2016, release iha 2023. Entaun haka'as tinan hitu loos ka lae. Ha'u-nia pai mós mate iha 2015. Depois, bainhira kuandu hakerek lalais tanba ho sentimentu. Entaun nia espresaun ne'e sai di'ak. Agora, nia prosesu gravasaun, ha'u husu tulun husi maestro Tohit Subarka, nia agora iha ona Yogyakarta, ne'ebé mai servisu antes hamutuk ho Berliku Fanurai iha Metiaut. Bainhira ami na'in-rua tuur hamutuk mak ha'u husu dehan ida-ne'e múzika ne'e, ninia pás ne'e iha ne'ebé. Imajina, hakerek 2016, ha'u hasoru Tohit Subarka iha 2021, 2020, 21, Covid liu tiha. Entaun nia halo tiha aransemen. Nia halo tiha aransemen iha dia 2020, 2021, ha'u komesa grava iha Babadok Studio. Agora, nia prosesu atu mixing, mastering ne'e mak rasik uitoan tanba nia uza orkestra. Tenke send fila fali ba Yogyakarta, iha ne'ebá iha Joel, Mas Joel Tampeng. Ne'ebé mak sai hanesan producer ba múzika ida-ne'e. Entaun, bainhira grava hotu tiha ha'u husik hela dehan, ei, pá, entaun halo múzika 10 remata tiha mak ha'u hasai dala ida. Ha'u hanoin dehan se karik mak hasai dala ida, entaun han tempu. Múzika 10 ne'ebé mak grava, haat prontu ona. inglés hotu kedas. Ha'u servisu hamutuk ho Juvenal Branco, New Flame Production, prodús ona Shadow, ami hanoin atu prodús tan múzika inglés tuirmai, segredu lai, ami labele fó sai lai. Karik tinan oin nia sai tiha, agora daudaun ha'u komesa fali atu hahú book ona múzika neen tuirmai, tanba nia aransemen prontu hotu ona. Falta de'it halo recording, depois tenke haruka fali ba Yogyakarta para mixing and mastering. Kuandu nia remata ona, espera tinan oin Maromak tulun buat hotu la'o didi'ak, ita halo lansamentu ba álbum kedua ho múzika 10. Karik Maromak tulun iha osan uitoan, sponsorship uitoan, ita bele halo mini concert ida para aprezenta mós múzika 10 iha inglés. Amen. Prontu, Xista, stand by. Ha'u dezafiu boot mai tanba ha'u la'ós seidauk fokus 100% ba múzika. Agora daudaun ha'u mós halo servisu konsultánsia ba UN, servisu mós ba governu, liuliu ba Parlamentu Nasionál, no mós halo servisu ruma desentralizasaun ba avaliasaun. Entaun, difisil uitoan wainhira atu fahe tempu loloos ba gravasaun. Em termos de orsamentu, mai ha'u di'ak hela tanba ha'u planu, planeia ona atu grava bainhira, grava iha ne'ebé, kustu hira, ida-ne'e di'ak hela. Só ke ida ne'ebé sai problema ne'e mak buka tempu atu asegura katak gravasaun ne'e tuir nia tempu. Agora, gravasaun vídeo ne'e mós han tempu tanba ha'u tenke ajusta fali tuir videographer ninia tempu, ho ninia schedule, simu job husi fatin seluk mós. Entaun, ida-ne'e mak bele adia tebetebes prosesu gravasaun. Liuliu gravasaun múzika ninian tenke haruka ba Indonézia, depois mai fila fali, rona ulang fali. Agora ida tan se kolen liu mak grava, kualidade lian iha gravasaun ladún kapás. No ha'u ema ne'ebé gosta halo servisu, gosta proativu tebetebes. Entaun, to'o tempu tama estúdiu, lian ladún fit, lian, entaun ladún kapás. Ha'u buka momentu pás para bele foti time off, hodi bele fokus ba gravasaun. Mas ha'u sente katak ha'u-nia álbum segundu ne'e, ha'u hakarak aprende husi álbum primeiru. Hanesan ha'u mensiona katak ha'u-nia múzika sira-ne'e kuaze la'ós mainstreaming, entaun difisil uitoan para ema atu tuir loloos, ema atu rona, tanba nia mensajen husi liafuan ne'ebé ha'u hato'o ne'e mós balun to the point, balun ne'e tenke interpreta fali. Ne'ebé, ha'u hein katak produtu ka ha'u-nia arte sira ne'ebé mak ha'u hasai, ha'u fiar katak nia tenke han tempu naruk para depois tilun iha Timor bele simu, fuan iha Timor bele komprende no bele moris mós iha Timor ninia ambiente múzika. Ha'u sente orgullu tebetebes tanba ida ha'u events ho Timor Furak, liuliu husi maun Olívio, ne'ebé mak tulun tebetebes, maun Olívio, ho ninia kaben mana Olívia, no ha'u-nia manager mana Lezarda Piedade, no ho servisu hamutuk tan ho Cineplex, Platinum Cineplex, iha maun Aksai, maun Sunil, ho tan suporta husi East Timor Trading, Mister Sam Aluihare ho nia ferik-oan, Mrs Ginat Aluihare, ho tan Yellowtail, iha Pak Hans no nia ekipa tomak. Depois iha mós maun Johnny Nazareth, mana Zélia Lemos, Eunice Kaira, no kolega sira seluk tan, hanesan Ka Ogan, Márcio da Piedade, Padre Noel, Igreja São José Aimutin, iha Padre Nelson Freitas, Igreja Santo António Manatuto, no mós iha Jenny, Nani Amuku Arte, Fidelio, no kru sira seluk tan, inklui mós maun Agou, ne'ebé mak tulun iha prosesu ne'e. Entaun, ohin kalan kuandu wainhira lansa, ha'u sente kontente tebetebes, orgullu, triste uitoan, tanba ha'u-nia mãe la iha ne'e, ha'u-nia mãe bá tiha ona Inglaterra, ha'u-nia alin ikun foin mak ha'u hori. Ha'u-nia alin ikun ohin ha'u hori sira-nia oan, ne'ebé. Ida-ne'e mós hakarak fó parabéns ba Kia, Nono, ba baby Kelden, karik imi nonton, sista, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba imi na'in-rua, ha'u sei hanoin ida-ne'e sai memória di'ak ida, tanba Kelden moris loos iha ha'u-nia single primeiru iha inglés. Entaun, sente orgullu, kontente, triste, hotu dala ida, mas kahur loos. Maibé, em geral, ha'u kontente tanba bele hetan suporta no domin ne'ebé masi ida boot tebes husi ema hotu. Ha'u sente, ha'u hakarak atu dehan de'it ba pai, deskulpa se karik tempu barak ita la pasa hamutuk. Hanesan uluk nia sei moris karik, ha'u husu deskulpa mós tanba dala ruma la komprende nia. Dala barak liu, sira-nia hakarak ne'e, sira labele espresa sai karik husi maneira sira boot mai, inan sira-nia pai ho mãe eduka sira oinsá. Ne'e mós iha impaktu kona-ba espresaun sira-nia an, sira-nia domin mai ita. Dala ruma sira espresa liuhusi hirus ka baku, dala ruma mós liuhusi ko'alia, ko'alia ka hakilar, Maibé ha'u hakarak atu dehan, se karik pai iha ha'u-nia oin agora, ha'u hakarak dehan katak ha'u hakarak halo nia orgullu, ne'e. Karik tempu sei bele fila, ne'ebé hatutan husi Bepi nia maun, ho múzika Xadó, ne'ebé espresa domin ba nia papá, rezultadu mak ne'e, to'o ohin loron, Bepi susesu. Atu, kuandu pai sei moris karik, ha'u hatete de'it katak, papá ninia esforsu hotu ne'ebé mak halo ba ami, rezultadu mak ida-ne'e. Ohin loron Bepi susesu. Iha komentáriu husi Bepi nia maun sente kontente, kahur triste. No mós husi Bepi Netors ne'ebé deskreve liafuan tolu ba Bepi nia istória liuhusi múzika Xadó. Ohin kuandu rona Bepi nia istória, sente kontente, triste. Haree de'it nia oin, oin matan-been nakonu. Matan-been ne'ebé maka kontente, triste dala ida, mas ami sente orgullu, kontente tebes. Ho lansamentu múzika primeiru ne'ebé maka hakerek iha lian inglés. Ami-nia komentáriu, hakarak hatete de'it katak ba Bepi atu kontinua nafatin. Fó sai talentu ne'ebé mak iha, atu nune'e kontinua bele inspira joven sira seluk. Para atu hatete katak atu susesu ne'e la'ós fasil, maibé ita labele lakon ita-nia konfiansa, ita labele lakon ita-nia esperansa. Kontinua esforsu nafatin para atu bele hetan susesu ne'ebé mak ita hakarak. Ha'u fiar katak loron ida Bepi sei sai artista la'ós iha Timor, famozu iha Timor. Mas ami hotu-hotu, ami-nia orasaun akompaña para nia aban-bainrua bele sai mós artista Timor ne'ebé mak famozu iha rai-li'ur. Para bele halo ita hotu-hotu, la'ós família de'it, timoroan hotu-hotu bele sente orgullu katak artista timoroan ida bele famozu iha rai-li'ur, lori múzika inglés, para atu bele introdús katak ita Timor mós bele. Hi, Sista Lovers. Ha'u-nia naran Uju. Ha'u hanesan Bepi Netors. Ha'u hakarak fó komentáriu uitoan kona-ba maun Bepi nia múzika ne'ebé launching ohin. Ha'u kontente para mate. Múzika ne'ebé mak ohin loron nia launching. Múzika ne'e ha'u iha liafuan tolu atu hatete katak it's really amazing, really in touch, liafuan sira-ne'e xoke para mate hanesan ami ne'ebé mak lakon ona inan, maske múzika ne'e ba aman nian, but ba ha'u múzika ne'e ha'u labele hatete buat ida tan, selain ha'u hatete de'it really in touch. So Sista Lovers, hatene ka lae, tanbasá mak múzika ne'e hanaran Xadó? Kuriozu tebes hakarak hatene, tuirmai ita bá rona hamutuk esplikasaun husi Bepi. Tanba Shadow ne'e, nia ho Tetun nian lalatak. Lalatak ida ne'ebé nia sempre ho ita. Por ezemplu, iha naroman kois ka nakukun iha naroman, entaun ita haree ona nia. Nia sente lalatak ida ne'ebé iha reprezentasaun ba sentidu de pertense. Sempre parte de husi ita-nia moris. Ita bele haputus hubungan ho ita-nia doben, ho kolega, buat sira-ne'e hotu, maibé ho inan-aman ne'e kesi tiha ona ho raan. Maski sira dehan ó loos oan ona buat sira-ne'e hotu, maibé sempre iha nafatin buat ida, ligasaun ka koneksaun ita entre oan ho inan-aman. Iha vídeo múzika Xadó ne'e, hala'o kolaborasaun hamutuk ho Juvenal Branco, ne'ebé sente kontente tebes tanba kria konseitu ba iha vídeo múzika Xadó. Sente kontente tebes, wainhira kolabora ho artista Bepi. Ha'u kolabora ho nia la'ós foin mai primeiru, maibé halo ba dala tolu ona. Videoclip ida-ne'e, primeira vez nia halo ho língua inglés, entaun nia mai ho nia lirik sira, ho ninia múzika ne'ebé nia jari de'it, nia fó mai ha'u rona, i depois ha'u rancang ninia konsep. Primeiru, konsep ne'e, antes ne'e ha'u-nia ide iha tiha ona. Maibé ha'u la release tanba ha'u seidauk hetan artista ne'ebé mak mai ho ninia múzika ne'ebé mak kona ho konsep ne'e. Kebetulan maun Bepi ninia múzika ne'e kona uitoan ho konsep ida-ne'e. Entaun ha'u fó konsep ne'e ba nia. Konseitu odamatan ho kusen ne'e husi ha'u rasik. Husi ha'u, ha'u mak entrega ba maun Bepi. Tanba nia primeiru ami meeting, nia hatudu ninia múzika mai. Ha'u rona múzika ne'e, ha'u sente hanesan halai, nia lirik hanesan halai kona uitoan ho konseitu ne'ebé mak ha'u rancang ba ne'e. Entaun ami meeting ne'e ha'u ko'alia ba maun Bepi dehan se kuandu múzika ne'ebé mak lirik hanesan ne'e ita bele foka took, husu took konseitu sira hanesan ne'e. Karik kona. Entaun ha'u fó ninia contoh ba maun Bepi, maun Bepi haree nia mós tertarik. Entaun nia foti konseitu ida-ne'e. Tuirmai Juvenal Branco sei esplika klaru prosesu shooting ba vídeo múzika Shadow iha pre-production, production no post-production. Oke, prosesu shooting nian ne'e, primeiru ami pre-production, ami meeting, halo konseitu, i depois wainhira ha'u rona nia múzika, entaun ha'u iha ideia hakarak fó konseitu hanesan ne'e ba nia, odamatan ne'e, no mós ami tenke shooting iha low light para bele hetan shadow husi nia lalatak rasik. Entaun ida-ne'e, konsep ne'e maun Bepi haree hotu, depois nia sente konsep ne'e di'ak, entaun nia foti, oke. Ba tahap segundu ami tama ba iha production ya. Hari H ami production ne'e, ami shooting primeiru iha Manatuto. Manatuto ami shooting primeiru iha Manatuto, kedua ami shooting fali iha Dili. Tanba hanesan ne'e, konsep sira-ne'e, ha'u sente hanesan ita shooting iha Dili ne'e ladún di'ak de'it. Rancang hakarak, ha'u hakarak hili lokasi ne'e ba to'o iha Lospalos, Mehara sira hanesan ne'ebá, maibé maun Bepi tempu la iha atu ba to'o hanesan ne'ebá. Entaun ami buka shooting nafatin iha Dili, maibé tenke buka pemandangan ne'ebé mak ema haree nia views ne'e tenke di'ak uitoan. Entaun ami bá de'it ona iha Tasi Tolu, no problema be la di'ak mai ami bainhira ami shooting mak ne'e, lixu barak liu. Entaun lixu barak ne'e mak problema mai ami to. Entaun ami shooting foti angle hanesan para bele suar tiha lixu sira tanba oin hanesan iha du'ut sira-ne'e kan ita low angle ne'e ita hetan lixu sira hanesan Aqua sira-ne'e. Entaun ami shooting hanesan para ami bele, lixu lalika sai ami. Tan ne'e ami presiza kru ne'ebé barak bele limpeza tiha foin shooting. I depois tama ba post production, ne'e ami paradu tiha fulan ida, tama Agostu hanesan ne'e foin ami kontinua hala'o ninia post production. Durasaun ba halo vídeo ne'e kuaze ami han tempu fulan haat ida hanesan ne'e. Maibé ida edit ne'e, ne'e la to'o fulan, ne'e semana rua hanesan ne'e, semana ida resin hotu tiha ona. Só ke ida han tempu liu ne'e, tahap pre-production nian. Ami buka konsep, depois buka sponsor, sira-ne'e mak ami han tempu liu. Tanba ida tan mak buka odamatan ne'e, kusen ne'e, ami sei haruka badaen sira halo tan, presiza hein tiha ona ne'e, ne'e mak han tempu liu. Han tempu ne'e iha liu, ne'e pre-production. Kona-ba rezultadu ne'e, tuir ha'u rasik ha'u seidauk puas. La puas tanba iha buat ne'ebé falla barak ami, tuir ha'u-nia espetasaun ne'e, atu shooting hanesan, shooting iha lokasi ida ne'ebé mak ita haree ba ninia views ne'e di'ak liután, liu iha Dili ne'e, maibé la realiza tanba lokasi dook liu. Entaun ami hakarak ka lakohi ami tenke shooting iha Dili de'it. Ne'e mak ha'u sente ladún puas uitoan, nu'udar diretór, entaun ha'u ladún puas uitoan tanba buat ne'ebé mak ha'u espekta, durante ne'e ha'u espekta ladún la sai. Planu ba oin, kolaborasaun ho Bepi ne'e sempre hakarak, se kuandu nia iha múzika ne'ebé mak, nia iha múzika ne'ebé mak halai kona uitoan ha'u-nia konsep entaun ami bele halo. Maibé se kuandu nia mak iha konsep rasik mós bele, se maun Bepi mak hakarak ha'u mak halo konsep mós bele. Oke, ha'u-nia liman-oan ba alin sira ne'ebé mak agora hakarak sai videographer. Sai videographer ne'ebé mak hakarak prodús videoclip ou ba vídeo sira seluk. Primeiru, ita tenke siap-siap an para atu hasoru buat ne'ebé mak hanesan susar. Ezemplu dehan, ita-nia gear, hanesan ekipamentus ne'ebé mak ladún di'ak atu realiza ita-nia espetasaun. Segundu, ita hasoru komen ne'ebé mak negativu husi ema wainhira ita post nia hasil karya, ema komen dehan, "Oh, ida-ne'e ladún di'ak, ida-ne'e ladún di'ak." Ida-ne'e, i depois ita atu sai videographer ne'e, la'ós dehan ita ohin loron ita hakarak, ita niat hakarak sai videographer, aban ka bainrua ita bele sai videographer, maibé ita presiza minimal tinan rua ba leten hanesan ne'e foin ita bele adapta de'it. To'o agora ha'u mós sente ha'u sei amatir hela, la'ós dehan di'ak liu maibé hanesan sei amatir hela. Tan ne'e ha'u mós hanesan aprende hela. Tan ne'e ba alin sira ne'ebé mak agora aprende halo vídeo, aprende nafatin, kontinua nafatin, halo de'it buat ne'ebé mak tuir imi hanoin di'ak entaun imi halo de'it. Tuir ne'ebé mak imi gosta imi halo de'it. Lalika imi halo buat ida lalika tuir dehan ema gosta hanesan ne'e entaun imi halo hanesan ne'e. Lalika imi halo de'it. Atu aat ka la di'ak imi halo de'it. Sista, istória kona-ba ita-nia artista, promove ita-nia artista. Ya Sista Lovers, ba múzika Shadow ne'e rasik, no Bepi nia mensajen ba ita hotu, atu hadomi ita-nia pai no mãe, bainhira sira sei moris. Tan bainhira sira la iha ona, dala ruma ita sei laran susar no sente arrepende tebes. I know you were with me the entire time. I feel safe when you are here by my side. Please don't ever let me go. I knew you were my only best self. I feel safe when you are always around. Please stay here by my side. If you think to let go of me, just let Ha'u hakarak atu hato'o ha'u-nia mensajen ba Sista Lovers hotu, ba Bepinators, ema hotu-hotu ne'ebé mak karik sei sintoniza ka rona múzika ida-ne'e. Múzika ida-ne'e, nia tanba espresaun, entaun dala barak liu ita tenke rona didi'ak liafuan ne'ebé ita hateten. Nia refleta haree liu ba pai, tanba pai ne'e hanesan odamatan ida ba moris ninian. Ita iha mãe mós, mãe ne'ebé domin. Agora pai ne'e mak ida ne'ebé sei halo ita sente seguru kuandu nia iha, mas kuandu nia la iha ona, ita sente buat ruma falta, mas dala barak liu hakarak atu dehan ba ita hotu, hadomi ita-nia pai ho mãe wainhira sira sei iha. Liuliu ita-nia pai halo relasaun di'ak, dala barak liu ita ho ita-nia pai la di'ak malu, buat sira hotu, mas koko para halo kedas dame, molok tarde. Se karik ita hirus, ou ita ladún gosta sira-nia hahalok ruma, it's okay. Sira mós ema, sira mós umanu, halo sala. Maibé importante mak ne'e, wainhira ita hetan bensaun husi ita-nia pai, ita-nia mãe, ita-nia moris ba oin ne'e dalan barak sei nakloke no ita hetan susesu. Happy to have you, but sometimes I forget about you, and I feel bad if I do so. Shadow. So in 2016, I reminisce and remember that I had very little time spent with my father. Please stay here by my side. Karik iha Timor difisil tebetebes. Ita atu dehan ba ita-nia pai mãe, ita hadomi sira. I feel safe when you are here by my side. Please don't ever let me go. Esperansa husi Bepi nia maun atu kontinua nafatin fó sai talentu ne'ebé iha, atu nune'e kontinua inspira joven sira seluk, no mós esperansa husi Bepinators nafatin beibeik lansa múzika ho lian Inglés. If you think to let go of me, just let me know before. Ha'u-nia mensajen ba Bepi maka kontinua forsa nafatin, badinas nafatin, labele lakon ou ta'uk hakidu kuandu wainhira hasoru dezafius, tanba ita-nia moris loroloron, ita sempre hasoru dezafius. Dala ruma ita triste, dala ruma ita sente de'it atu hakiduk, mas kontinua nafatin, ami-nia orasaun akompaña ó, papá mós sempre akompaña ó, múzika ida-ne'e, se papá sei la haluha ó, para atu nune'e fó tulun nafatin ó, aban-bainrua bele susesu, no bele hetan mehi ne'ebé mak Bepi hakarak. Ha'u-nia esperansa ba maun Bepi iha futuru. Ha'u hakarak nafatin nia launching beibeik ninia múzika ho inglés iha futuru, labele iha Timor-Leste de'it. Loke ba mundu tomak, ha'u fiar katak ninia múzika ida-ne'e ema barak sei nonton liután iha YouTuber, liuliu mundu internasionál mós sei nonton hotu. Obrigada. I'm happy to have you, but sometimes I forget about you, and I feel bad if I do so. Shadow, shadow.